A chuirde díal an seo Maigh Cuilinn agus timpeall na tíre. Tá 100,000 fáilte roimh go Oiche Cultúir sa Ghaeltacht fiche. Bígí linn inniu agus muide ceiliuradh an dúlra álainn agan an seo in iarthar na hÉireann agus Maigh Cuilinn ach go háirithe. Is í damhsa álainn scoil rince Maigh Cuilinn Arlín Cook a bheith ag curtús le ceiliuradh an Oiche Cultúir. Tásúlagam gur bhainteamh taitneamh as an damhsa álainn sin. Anois tá mac tíre mac taidh chun scéal imirce an ánlóg a insin tún. Gach fóbhar imíonn na fánaige ó éireann. Ní heitníonn an gíomhra fórló anseo. Etlíonn siad go dtí an Afric theas áitimíonn sé níos teo. Mar an turas seo seachtaine agus tugamid imirce air. Etlíonn na fánaige tríd Frank an Spáin agus 3 Morocco. Trastíonn siad gan Iomhlach an Sahara agus foréis bháistí an Congo. Deir chrucann siad an Africas. Etlóí na fánaige le solas an lei agus is féidir le 350 km a dhéanamh gach lá. Fanní siad ina náltaí móra i gcrán san oíche. Ní gá dóibh éirí ráir sulla do subí siad a neistar fada tuis go nálfaí siad bia agus iad ar a mealach. Ní íosfaí siad ach feithidí atá ag eitiil. Ní thucaigh na fánaige go léir sláán as an turas. Na cinn a thucaigh sláán fanning siad san Afric theas go deireadh feabhra agus an sin fili siad ar an deir daoine go bhfuil an saoire chugainn comhlua agus a bheici siad na fánaige ag teacht. Ó sean scéala an ánlóg go sean scéalta ceanta na daoine is cáiliú le riamh a tháinig as Maigh Cuilinn. Churn muid fáilte roimh seán a chuisteala ag insin scéala ruairí ó leathartaí dúin. Nis, well, tá muid an seanis in mar a déann siad méir le home farm. Now, níl sam bhfuil éon Ghaeilge sin, ach bud a ceart lár bhfuil Cuilinn. Agus mo chólann seo siad an áitir an Cuslan bhfuil Cuilinn ina rugú ruairí á flaharta. Agus dar nói na a bhí sé ina air anóg, 3 bliana go ís. Marial a bhás a chud tiismathirí, cuineamh an áit seo ina heileadh faoin chróin
ach yn ei sin cháil se a helibh an áit seo, chuslan Maigh Cuilinn, heach Maigh Cuilinn. Agus in ei sin fuair se talla sa spidéal, a barc, lippe, sian, na háiteach sin sa spidéal. So, sin an áit stíochna roirí á flaharta. An scríbhneoir bocháilúil beidir a bhí néidir sa 17 agus ar 9 in Eorop. Bhí Laidin agus Gréigis ar a hilige, bhí scoil sa spidéalaige. Ach siod an áit a rugúa, chríochna se sa spidéal, siod an cúne in a rugú, ceann go na scríbhneoirí is cáiliúla a bhair sa tír seo. An fearr a scríb stáirí ar chonachta, agus an fearr ar a bhfuil stair na Gaillimhe agus ar chonachta an Hardyman's history bunaiche go honlanar. So, is ionntach an láthire, tá sé go hálainn ghfuil an chuide fanta, mar ionise an duine tábhachtach seo roirí á flaharta. A rá cosige Maigh Cuilinn agus cos sa spidéalaige. Tá na ballaí fós a bhaineann lena heach agus len scoil a bhí aige, agus leis an Ghaeltacht talúna a bhí aige, le feiceáil fós sa barc. Agus go dibhinn an rud a rinne sé go nám ná thug sé buin oibriche leis, sé sin talaí as an gantar seo a bhí mar oibriche gó híos. Is dóilm gur thug sé chuid go bhaintear runnachú atá ar a glún roiid fós agus na caine. So thug sé daoine leis nuair a dtí sealbhíomh ón áit seo agus thug sé a bhain hain oibriche síos go dtí fáil. So spéisiúil an ceangal idir Maigh Cuilinn agus máit hain an spidéal. Dar nói bhí an áit seo an cheann an na príomhchuisleán a bhí ag na flahartaí. Ahead Rory a bhí an, Rory mac ó flaharta, agus bhí a bháthir an sin ba a scailí, duine go na Darcys, duine go chreabhanna na Gaillimhe. So, bhí rachmas, bhí airgid, bhí stádas a baint leis bhar seo. Ach mar a dúirt me, in Oiche chríomh léana cháil sé hismóirí, agus an rud a leanan í nar gur cháil sé an Ghaeltacht ná an Cosláin an stádas a bhí aige cháil sé sin. Má bhreanin muid ar a Gosláin agus go mór an aber álainn ornáideach a tal feiceáil, an clochaíal geartha sa faineoga, agus san na Guinea seo trasna bhain. So ní gná Chosláin a bhíonn sin in seo is onad ná áitrih a bhíonn seo a bhain le trábh ófasach tábhachtach is stáir na Gaillimhe agus ar chonachta go dibhinn. Chríochna na flaharta bhar nói chuide go banárin, siar Conamara, Coslan na Harde a Garna, Coslan na Kirke, bhí sé ar fud Conamara, agus bhí cuacht agus forlábhas ionintach acham. Ar feadh tréimhse fada staire. Ach is léargas é seo, ach an éad le Coslan achaniúr in Uachtar Ard, faoin stádas a bhain le na flaharta. Ach bhí an chuidáirid gon trábh seo a bhain le Rory mac ó flaharta. An scríbhneoir is cáiliúla bhí am mar a dúirt me, siod an áitir bhainsead seo le Maigh Cuilinn. Agus ar nói bu bheith Rory an chéad taoiseach a dhéal gon chlaibh, nar bhain úsáid is an chlaibh, mar bhí na flaharta an tócaí gon chlaibh agus go chogaíocht, a chua Rory leis dáin, ná leis a scríbhneoireacht agus cháilte gachúláin. So an taoiseach go chua leis dáin, cháilte gacharán. Sin. Ó scéalta faisnéise agus starúil go ábhar ealaín,
Tá álainn tar áitiúil Nancy Klein chun pictirí duilleogad dúchasach an dúlra a Haringstown. An éise chuirde, tá fáilte mhór rith farsantacht áitiúil Walter MacDonagh agus ag gin sin scéalta sean scoile Maigh Cuilinn dún. Tá súlagam go man bhí sibh taith na bhastú. Is Walter MacDonagh ar dáta Scottish Flastal na daine ón áiteo agus sé an ceantar Flastal sé ar ná leanchail tá sé sa Ghaeltacht agus tá sé sa timpeall Maigh Cuilinn. Sé an talamh lítre na mountains ach bíte sin gramar mar níl mountain a seachta Portaháin ach sin back the mountains agus tá mé sin bródal bheithas the mountains. Tóga an céad scoil bhí síos an bóchan seo 1872 agus tógan an scoil seo na áit Siomra bhí príomh ide agus bhí mástras agus bhí tinne open fire sa gáscoil. An tám sin pug na tiisbóirí cart mún go dtí an scoil ach nuair a rith mún amach bhí orainn fód mún Sadratorf port go dtí an scoil agus is féidir cuimhin is ag tú sa bór sin storm agus ní rá ag Ghaeltacht sa bhil sin. An tám sin freisin bhí na electric trim ní rá ag running water agus tháinig fearbocht le ús sa bliain chun ag lean amach frontline mar bhí scoil lán gaeilge bhí an bhí gath ábhar 3 gaeilge agus tháinig an cigine nach bliain chun eiceil ar an maidide ná Is saoire nuair a thug bíonn amach an scoil bheith muid cosnach agus muid trasna an portach agus bheith muid duchar as ar coppla an ómad ní scur ná trí an bóthar agus brá an rud sin a dhéanamh sa saoire. Okay.
tí chus tine in gitse scéalta agus bhí sé sin go hálainn ar fad agus bhí an muintear seán dúlra an simil bhí an simil agus dam agus rudí mar sin. An bhíonna bhí an peil Ghaeltacht Maigh Cuilinn bhí cluife dúna gáil sí sa spidéal agus bhí sé teachta bhaile go Maigh Cuilinn agus chunig siad an fearr bhí sa portach seo ag sábhaid an mún agus chu siad go léir isteach agus tá sé éon óra bháin. Na daoine is cáile is an áitse ná bhí síos an bóchan sin bhí an professor O'Reilly, Thomas O'Reilly, scríbhne Ghaeltacht bhí an agus sé an fearr a bun scáileachla. Agus siar an bóchan seo gnuc bhí le classí weightlifter Michael Heifer here agus bhí sé ina balansre bélan na sló. Bóthar seo nó ré mis ceachtar scáil, bhí muid ceachtar scáil go leor uaireanta bhí tuile flod ar an bóthar. Agus bhí chuid in na páistí ag rá go raibh siad a bhaile ach mé héana agus mé trifar bearland agus scáil mar sin an lá isáideann dún mar bhí scéalta agin. Rud eile an tám sin bhí a lán asal ar na bóthra agus nuair a bhí muid ceachta amach ón bóthar héin rach muid a market ar an asal agus if muid free spin go dtí an scóil. Dúair a misilé me páistí gur sin an céad free transport a bhí sa tír. Bhí muid teachta bhaile ar scáil agus bhí muid díre bríime chu ar asal agus chu sé síos go dtí a chlúsa sa portach. Agus bhí orann bhain amach sa portach a chruinne muid ach bhí seán bhí an jobba bhí an sin éis. Is sonan cultúr iarthar na hÉireann agus filiocht. Agus an seo ag teach na Gaeilge ag grí leor Maigh Cuilinn tá Mary Ann Feeney agin chun píosa filiochta a léamhdún. Dúchas le seán ó Cuistire. Tu go dram dá nín nach nenó an leicmhaí ha chalan na leice nó leach na húnse. A rachas gan áard gan haar echas áwach. Is gan túdum na grástaú cháhan na tí bóráte. Láblis an sco a bheitthe baile trá. Ní hocrá siad farir in lín de ráta, fiú más gá ó lochan na gosa fóra. A chuineal súl an teach ar chlochan chúr, don trás tiile. Cuis don nónta a mar haimh seoir. Fáca siad fis is léin a sinseir le fallí in na nia. An deama chlis is a bhris, lób a neireacht an tús a níir. Stote le Martino Giran. Ar nehiricha bhíoch is a nehiricha siúd, a nachran leis an síl, ag choíocht leis an garrig luim. Etis ar ó bhíoch, trá a bóldóp, féile chuin na húra. Is díchas ar ó bhíoch, ag baint ceart de neart na núl. Thógan fearr seo teach is an fearród chláin nó fáil, a bhaid ina dhé is a chunne a chuim na bón. Sinne a glán is chlán a glunne. Dún is éigen cúnaí a dhéine, an áris ó bhaoine a leachach cías ar an mrian an nuas. Ba cuimne oring go fóil, ba carnán trodán faoi ólach déanaí in our nia in epic start. Tá líon mór sean scéalta bainte le éireacht agus cultúr an seo Maigh Cuilinn. Agus inéis, táid ag leanúint or gcóirde Seánna Ghuisteala agus Tony Lee agus iad a ginsin scéalta muintir na sculabdún. Is táid in seo ar an dreithidín in seo Tony agus seo
loch baile chorca tí mógan, right? Agus dar nói, siada an mó taistal a cartí bhamach, an canal. Will se go bhhaid siar, Tony? Siar an chum. Ja, ken caro míle? Yeah. Arthur caro míle, right? Agus an sin, ag a one sin, tá Calafort beg an. Yeah. Calafort beg le báid, agus bhí se go le bailach leog go bád a chala. In eiste se gimach de Garanaí mar sin nach an tam sin báid a bhí an. Caro míle cartíach, mar agus fís, agus cheangail se loch corcun seo go loch coidepe agus gaile. Agus sin an táhacht do bhain leis an áit seo gur mar a deirinn siad a London an chéad stop ar an Piccadilly line. Isteach an bailcha go gaile, bu bhín an mó taistal a bhí an, agus dar nói an rud a hála na iad, Tony, ná tháinig na bortaí éireann. Tháinig na bortaí éireann, agus chuir siad an áiteach iad a bhí táhacht a chruibh. Táhacht a chruibh agus cíad mar an Ballachéna. An Ballachéna, yeah. Sinné, rachamon síos go loch corca inis, yeah. Good shot. Níl a gair hain mór le muineo. Mar a deirinn an seanachol, ní he lán a gaiche, lán a scoilib. Agus sin en tanam I chiúrach muide fádóir muintin mo Cuilinn, muintin a scoilib. Agus anú, siad an fá. Siad an áitir an gilcoch, féchad. Féchol láidir leis. Agus sin a bhí goil na tíche. Hís ó jas, stoi gur tuí, bhí goil na tíche, ach ba bhead an díon a bár, I déta chud ach, an gilcoch, agus féchad, siad an lár ona de bhí an leis an gilcoch a áil. Agus bhíanana deagrás den na maidh, na daoine buiarnaí a bhí plé leis an gilcoch an seán ná na ceoilars. Matt, agus a chud tam, agus na drárach I sin, agus bhí an cháilearm, bheach beartaí móra gan gilcoch seo, leací ar leataí bhacab, agus iad aníal. In sin anú na scoilib, hí na scoilib a bhaid siar diantamach as na géag go ceoil, agus freisin anú an crán ceilach. Agus hín ceilach an seo, ach bhí go leor crainte ceoil freisin. Ach an rud ba hábhachtaí, ná seo, an gilcoch. Agus tá sé seo, teac leis a loch an seo, ach feiceann tú hain, an áite bhfuil sé fás mór hímpel na áite seo. Ní just cúne beg fánach, an áite a bhín sé le farige, hís go searige, san áite bhfuil me héanam ó chúnaí, jou tú cúne beg fánach ó ham go chéilech fech. Se páirce chróca gon gilcoch. Agus ar nó, lena háisin seo, bhí tú nána thuirt, síos an bailach leog, go dílach corrim agus teach go gaile. So siad an tionscail a bhíon seo. A plé leis a stuff seo, agus mar a dúirt me héana agus Tony ar bháil, a plé leis an íolbá. So siad an lárúna de bhí ag muintir na scoilib, balla dhearm. Stoi, mar a chiad, ní go leor tíche a gunamara, agus an gaile, agus ar achrain na gailebe, na meachtíí an orm. So bhíon bucha sin a goil go muintir mo Cuilinn. Cé gúil sé deacrú go mám chéin mar bhain is spidal leis an rá, ham go chéile. Go míle bhagaí. Agus ar nói leis an tell, ná na slátrochaí ceile, na slátrochaí ceile, go nearna siad an lúpa agus na scoilibestam. Chaithíad sin bhaint, sul ar an chéadíche seacha an.
Mar ina dhé, éise chéadíche, bhéadach an bia ina lár, an lár na slatrachaí, agus ní bhéidir choláide. Agus anú bhíon cháil na scoilib a chanig amachchas Maigh Cuilinn. Gur a fad síl níos fuide antá, agus tégar níos fuide, láidirach níos fuide, ná na scoilib in éon áiteile. In éon áiteile segunda ná bhéidir sa tíd. So, lár anad na scoilib in seo. Agus mar a dúirt na báil, waintí sa seanú amsin úsáid as na crínte ceoil, ná na géige ceoil. Ach, bhí antóil an pell freisin ná silach, ná slatrachaí sin. Sin éine se. Blian ó gortan is an tóigú é seo tónig, blian ó gortan. Ar bhí títhe á chréige agus á leagan tóigún teach seo blian ó gortan. Agus bhí McLansa, bhí siad gcónaí teach seo DJ Shesca. Agus sin thógú an bungalow, sin agus hitseach teach seo go donna agus bhí sé ní roiíon agus hit sé éist drochaí. Agus chuirtú hain, bailíonta chuid, agus inis an tónaí cé chuid an cloig an álainn seoir a tá. Fair, dar an Paddy Mullen, ó Letta Mullen, ach tá sé gcónaí, agus tá sé gcónaí ag cleannacha róis, tíadóir ionintach, fair ionintach Paddy. Seachtú bliain díos dúir a chur sé an tíadó, agus dúir sé lom nuair a tháinig sé síos an lá dearnach sin. Ní bhaid mar chur éadú ar an teach seo ríis. Well, rinne sé job í. Rinne sé job i fíoranta. Agus anú, bhí muid a caintear winter na scoilib, bhí muid chofada le loch bhail an chorca, tháinig muid an riar mór aisteach Ghaeltacht atá sin, agus inis, tá muid sa teach seo a breanú ar na scoilib a chuirú gobal, agus tónaí nar lagadíú, gur míle maithe. Fáte. Ó bhaintear na scoilib go teach an asal, cuireann muid fáilte roimh scéalaí álainn garadín victíormada. Scéal na bó agus teach an asal. Tás agat I Ganamara I gcónaí bhí an tanam acu ar an leithreas sé sin teach an asal. Agus fiú nuair bhíonn sé stíos teach leithreas bra nua álainn ach sin é teach an asal. So, seo é an scéalaí. Bhí Matthew, Seamus agus Larry ina gcónaí le chéile. Trúr drachár bhíonta níor fós ceachtar acu riamh. Bhí asal agus bó acu ach bhí an bóbhradach. Bóbhuí a bhíonn si ar ó air camór a fada orthaí. Bhí si a gabháil I mradíl chuile áit, is just na garantí a maithar an móchar bhí si ho bradach go mbeadh si a gabháil is just a teach. Tá bhog fá doras an tí oscailte, beoglach an bhóbhradach is teach. Ceocha si is teach agus díosach si chuide rud ón orlá. Well, dónach cás go bhíán, bhí Matthew agus Seamus I gabháil ag an teach ósta. Ach níolach Larry dúlra bích. Ní rá sisin I gabháil sa teach ósta. Gan sé Somália. So le rinne siad, chur Seamus panic ar Larry. Panic an bhágán doras oscailte, bei an bhóil gabháil I mradíl ort. Bhí Larry amach na blianta. Agus bhí seafóidir. Agus bhí sé rint báir, agus ní rá an táhairc róhaith ag a chnéiread. Ach bhí sé a tharbh níofa.
Nuair a bhí an bhirteil acu sa teachósta, chuí learí ag an affra. Nuair a tháinig sé reis, chuí sé siar sa seomra. Bhí pictiúr an chrí rónífa hús ar an mála sa seomra. Bhreanig sé sús ar an pictiúr. Tháinig sé cá aircead teacht amach tríd an pictiúr. Bhí sé na tránóna nuair a tháinig an bhirteil ar reis. Agus súgach gomaith a bhí siad. An chéad rud a rinne siad ná dhéanamh ar teach an asal an lechas. Tháinig siad íontas mór, tháinig siad bó I deach an asal. Siar lasta sa seomra go dtí learí a chuaigh siad. Ar ach luain a hir sa seomra bhí learí ag rá an faidirín. Tá an bóid deach an asal ar sa sémas. Bhí ceoil tá mé ag gcuimhe ar sa learí. Cén sort gcuimhe thart nach rotú ag an affra na chana ar sa matú. Tá an deabhail sa seomra, bhreanig hús é. Crach mé isce caisrice ach na réimi sé. Cén sort seafóide thart ar thóg tú do chuid tablet ar maidin. Tháinig mé an deabhail ina féra airce. Tháinig léile a gáthúil héine. Ní hé deabhail atá am a dáin, sin bhó atá an bhóbhradach. Tháinig síos deach mar dag tus an baras a roscailte am a dáin. Ná thuirt mé leit an doras a chineál dúnta am a dáin mhór. Bígí ceoil an bhecinn sibh na hengle. Brenny hús an sin iad ceiliuradh. Dúndar béal a filiocht éirí agus tócún a gúin an bheithí a chur amach. Ná bach leis, tá sé creacáilte. Fágan sin é go mé a ghóchan paidirach a ráiteige chur fimid féin amach an bhó. Bhuaigh siad is deach I deach an asa. Bhí an bhóbhradach is deachán agus ag búirach. Feis bháin gáile bhíh búirach í. Bhí ball ámid idir an seomra agus teach an asil, bhí airce na bó I bhostú sa bhall ámid. Bhí si ag cartú agus ag réabú agus ag cicáil agus ag bleisteáil. Bhí si ag géirí go bháil amach ach bhí si ag cinseirthaí. Leis an réabú bhí orthaí, stróg si an támid lena cuid airce. Chríl siad an bó a chur amach. As teas an asal ach cin si orthú. Chríl siad an chlár a bhain stá cuid airce. Chríl siad ag cheanstú ach ní rá éon maián. Bhí an bó ag immert creacáilte ar fad I deach an asal. An sin thosaí an sáú, sémas, de dúirt. Chur fis ar an tréad lia. Ná bach leis an tréad lia, céir tá an tréad lia ná na dhéanamh. Tóirthaí sé rud éigean dí a churas a choile í. Cén wathaí a chur a choile, nach nó seo sí ríis, chur fis ar tógálaí. Cén sort tógálaí. Bhar a bhíonn sé tógáil tíche. Ná bach leis an tógálaí, céir atá sé sin ná na dhéanamh, chur fis ar bhádóir. Tuigh bhádóir, céir a dhéanamh sé sin gúin. Bhí rópa aige. Néim learí a níor as an seomra, agus an paidirín in a láimh aige. Stop agé! Tá is agam sa céir a dhéanamh sibh. An bhuiile is. Well má tá aber amach é. Chur fis ar an asal. Fis a chur ar an asal. Cén sort seafóide sin ort. Is é teach an asal é, is leis an asal í a chur amach. Agus seans gur churad ar fis ar an asal. Ó teach an asal go teach na Gaeilge I gríolóir Maigh Cuilinn. Tá áthas ar an deire a chuir le Oiche Cultúir sa Ghaeltacht fiche le léamh álainn ó ceann na scríbhnóirí is cáiliúla a tháinig as Maigh Cuilinn riamh. A chuirde,
Seo linn Pádraig Brannach. Get as my leabhar dearg go daoil I mád fá hín. Nuair a bhí in a leid óg, chuise sé a caint henear ar a flít mór cuireach aige. Ach an bhlín seo amach sa bhúar tháinig madraí éanaí amháin agus rinne siad léiscis orb. Ní rágadar mór an cuir ar beige go ní de stróce nó bharú. Déir dis na sealaíní a dúirt éid, stéad cuireach ar bethe neach an madraí fuhab nach nína dis éon bhá. An méid a dána go seanar bocht seo tháinig trochháin orb, ceiliuradh. Ach bhí an seanar láí sin ag socrú talúna sa ngáirí céine sa bhí agus a éhéad an lá seo. An seanar ag réiteach umidach nó gró aibde den thart sin. Lá bhíán gan smáb san éir. Ach bhí chranún ar chuirbe bhí an seanar ag breanú waio thua a núnthar a loch ar cheantar chruch má atá an air go thuaim, agus nach bhacha sé son na mórid tíoch san éir. Ní le sámid ar éir í, an bhacha an seanar nó nach bhacha a léhéid í roimhe sin, ach bhí an sonda seoig teanna leis, ba I dead bhí sé chur fatí sé. Bhí sé an mhór a tug sé faoi deara sa déire gur éon móra. Ach bhí sé tíocht an ghargó agus céad bhacháin ach olrach. Agus thug an seanar faoi deara gur rudachíns ina ghob nó ina bhéal. A bhí más nuair go holc, cá ísle an tolrach ach sa ngáirí na roiin seanar. Agus céad bhí na bhéal ach uan bidá cuireach agus túr uan bidá éir. Ar a buinte leag an tolrach a cheisir a taba, más é an chuí ar éiri sé an seanar nó céimchaí ní orna sé ach an túin a lígan ar a taba agus éiríist agus imimecht leis sa spéid. Nuair tháinig an seanar an túin beo, ní orna sé ach a láid a hás a taba agus glí sé ar eile a bhí ag socrú talúna I ngáirí an airgó. Gur leanad ar a túin, gur tháinead ar agus rugad ar éis. Agus céad a cháin ach ón bidá buinean. Túirtas ó dhíthugad I dtéir an chórsa leis an lear a cháil na chuire. Weil a tún, bhí an tún bunáid a tóci a cheasta beag an eile watha. Thug an seanar leis a bhaile go ceanúlaí agus thug sé ina suc í. A thug sé an réige agus an bhíon dargéin bhí uan óg ag a suc. Agus bhí teán achar I ceár blianta, bhí flís cuireach a ríisteige chomór as a bhí I riamh. Go scéalíonn é sin a henne go mór le hí agus amantaí a gobar san ngáirí sin gá. Bhí sé ag breanú ó thua ag breanú a chruch má. Ag trúhan le sunda eáil sa spéir. Ag trúhan freisin go dúcail sé sa síl go deisluit sé láithcíns chofáda a géin le chruch má. Peblia bhí agus a éid an láiseach sábhail éir san áiri seo. Láin bhírá, gon smáb sa spéir, an scéalín insteí stéile géid, agus iad berts ina seas ag breanú ó thua, nuair céhúil iste thucab ach seirse seoige. Fearúsa le maithe sa gaiir bu a seirse seoige, roiid teach áirgiúil tóci le bóthar mór aige. Teach brá a ra bláisceacha agus pása áile ag chur ina timpeall, agus a míoh seirse héine túirt anearachóib. Ach an lá brá seo mar a déirim, bhfuil an túsil seoige iste san áiri, I móg spáisteach in bhada a bhí sé, tógáil éir le go mar Gaile go dhíine aige. Mad a Labrador, agus fadas bhí an bhirt ar a córa, lá a madar a tala, agus í ag breanú ar a hang go fink, sin sa bhaige I merad sa láid. Ámi cinn sa góra bháil an túsil seoige go gcuide ísug ar choláiste. Céanar thula í an córa sin mar le go meach a gcuid córa príomhaideach tír éidir a rí tína chur
leis a gárna an cop agus briméir a bhí tsumsaíach as a bhéir. Níor hagar áthir gon ábhar córa sin le hí an lá sin a chuidepe, ach luath sé leis sé láníos faoid anún. Mollan an tuasail seoige go gcuthar ar choláiste sa gaiithú a deir áthir, agus bhí mé héin agus do bháil a cains faoi. Deir an tuasail seoige go bhfuil míonach mór in it, agus gur ceart an zé seo ór tuit. Níor bheith céir de déirit se. Joffar roharwit, a mai tuaná na bhfuil isteach amach le tain. Dream the dream a bhí ráite an uasail seoige. Let your son dream the dream. Ceanna bháin rothar an saoire sin agus thusa í cleachtaid. I cho bacach sé ar dús go míochaid áthir gríma chuineáil ar a dhéide. Í ag argóins chuamach barit fesnéid na bit sé lúba cho mór. Nós luí ag fólam cosistíocht níor bhadaí a chorólas ar an gcuine snú. Láin í lei gur heistil sé níos fuide ó bhaile. Go neachar sé lách ó fada séad a thart na gréine, séad thar dréad chláide an lánaí sin, thar cruc a bhuileann, nó go raibh sé mún gheabhar. Go ránig sé nús an ráir san áit sin agus gur bhdeanna sé siar, ceo gárm a bhí le sunrú hir. É níos fuide ó bhaile ná mar a bhí sé díomh leis féin go dtí sin. Tí bliana déag a bhí sé támúta, 5 bliana le coisna drí scór a bhí sé inis. A chuirde, gur a míle maithagaí tásúlagam gur bhain sibh sult as an thuras álainn seo thart timpeall Maigh Cuilinn ag ceiliuradh an oidhreacht agus an cultúr álainn atá agin an seo. Míle buíochas díobh ile agus go háirithe conradh na Gaeilge agus álaín na Ghaeltachta. Slán inis, Oiche Cultúir, fiche.